Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәылбзиақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа Москватәи иусутә визит иациҵоит. Уи ицуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Адырра злаҟоу ала, аҩашаҽны имҩаԥысит Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки Аԥсны ахада Аслан Бжьаниеи реиԥылара. Уи далахәын Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә ҿиара аминистр Михаил Бабич. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи русеицура азҵаатәқәа. Иазааҭгылеит аинвестициатә программа ахархәашьеи абиуџьеттә система финансла аиқәыршәареи. Аԥснытәи аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи 12 шықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны аусеицуреи аиҩызареи рзы аиқәшаҳаҭрақәа акыр рнапы рыҵарҩхьеит. Урҭ зегьы қәҿиарала инагӡоуп. Цәыббра 9, 2020 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи адипломатиатә еимадарақәа аԥырҵеижьҭеи 12 шықәса ахыҵит. Ари амш ҩ-ҳәынҭқаррак рзы аҭоурыхтә ҟазшьа амоуп. Ҩ-жәларык форматла ихарҭәаау аусеицуразы агәаҳәара аадырԥшит. Уи ала Аԥсни Урыстәылеи астратегиатә еиҩызара арҿиаразы ашьаҭа азышьҭарҵеит. Ҳара ҳтәылақәа аҳәынҭқаррабжьаратәи, аусбарҭабжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа ихадароу рпринципқәа нарыгӡоит. Иацҵоуп иактивтәу аполитикатә диалог. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иакымкәа азеиԥш проектқәа нагӡан аекономикеи, агуманитартәи, егьырҭ ахырхарҭақәеи рыла. Агәра ганы ҳаҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи реимадара анаҩсгьы активла ишацҵахо. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 73-ҩык. Урҭ рахьтә 21-ҩы акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу 53-ҩык рҿынтә фҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Зынӡа ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара зыхьхьоу 557-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә 158-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит, хәҩык рыԥсҭазаара иалҵхьеит. ПЦР-диагностиказы анализқәа азҭаз аинформациа роурц рылшоит абри аҭел ала: 232 56 51. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы уаха шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара «Амчра». Уи далахәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Алхас Алықьса-иԥа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы, хадаратәла иарбан напынҵақәа инаигӡо аусураҿы? Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа, иара Конституциала, закәанла убыс ишьақәыргылоуп, апрезидент иусура еиҿнакаауеит. Иара иҟаиҵо адҵақәа ирхылаԥшуеит. Анагӡара шыҟоу, иахьынӡанарыгӡо ачынуаа, аиҳабыра алахәылацәа, избанзар, ара шәара ишыжәдыруа еиԥш, есҽны аҳәынҭқарра ахада дазҿлымҳауп аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аусқәа, ахҭысқәа, аус нагӡатәқәа, аминистрцәа реилазаараҿы иарбан хырхарҭазаалакгьы аилахәырақәа ишынарыгӡо, абри зегьы-зегь хылаԥшра ҳҭоит, нас иҟоу аҭагылазаашьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭаҳҳәоит, иара нас ахәшьара иҭоит русура, иааиԥхьоит, дразҵаауеит, иаҭахызаргьы ирыгу реиҳәоит, абас ишьақәгылоуп ари аусура. Нас аекономика аганахьала ахылаԥшра, азинҭҵаара аганахьала ақьаадқәа реиқәыршәашьа аҳәынҭқарраҿы, аусбарҭақәа реимадараҿы, ииашаны ирыдыркылома ақәҵарақәа, ииашамума, убри зегьы-зегьы хылаԥшра амаҭәоуп. Аҟәа ақалақьтә прокуратура агәаҭарақәа мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҿы иҟалаз ахысра инамаданы. Апрокуратура адырра злаҟанаҵо ала, цәыббрамза 9, 11 сааҭ рзы еиԥш Аҟәа ақалақь Гәымсҭатәи амҩаҿы иҟалаз аимак иахҟьаны, Шутиа Михаил-иԥа Џьыкырба изакәанымкәа иҵәахны имаз абџьарала хынтә иԥа Асҭамыр деихсит. Абри аамышьҭахь аб ихы деихсны иҽишьит. Асҭамыр Џьыкырба ареспубликатә хәышәтәырҭа реанимациатә ҟәшахьы днаган. Дызлаӷәӷәаз ала иаарласынгьы иԥҟара иалагеит. Апрокуратура аусзуҩцәа иҭырҟьаз апатрон Акаронақәа ԥшьба ҭырҵаауеит агәаҭарақәа рышьҭахь иахәҭоу аӡбамҭа адкыларазы. 2018 шықәса рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала ҳтәылауаа хаз иго акатегориақәа нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәареи, анхарҭатә ҭыԥ 2021 ҳәа иаԥҵаз хықәкылатәи апрограммақәа ҩба аамҭала иаанкылоуп, апандемиа ҳтәыла аекономикатә кризис иахьҭанаргылаз иахҟьаны. Иахьазы апрограмма аамҭала ишаанкылогьы арзаҳалқәа рыдыркылоит. Зынӡа агәаран иқәгылоуп 700-ҩык инарзынаԥшуа. Нхарҭатә ҭыԥла еиқәдыршәахьеит 54 ҭаацәара. Сынтәатәи ашықәс ҳанҭала, ишыжәдыруа еиԥш, иҟоу аҭагылазаашьа апандемиа иахырҟьаны, аекономикатә ҭагылазаашьа иахырҟьаны, арҭ аҩ-программак русура аанкылоуп. Аха арзаҳалқәа зыҩуа иаларҵаратәы аҭагылазаашьа рымоуп. Нас уи алагьы ҳаԥхьаҟа даҽа знеишьак аҭахума, или арҭ ҳапрограммақәа иҳамоу рыла иаҳзыӡбома? Сара сызлахәаԥшуала, арҭ апрограммақәа рыла Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу ари апроблема, анхарҭатә ҭыԥ проблема зегьы ҳзыӡбӡом. Уи анаҩсан ҳаԥхьаҟагьы ҳахәаԥшроуп, иазаҳаӡбароуп даҽа усқәак, даҽа ԥҟарақәак. Аҩбатәи апрограммала ацхыраара зауз, урҭ ироуз аԥара, апрограмма излаҳәо ала, идыргьежьроуп хәыҷы-хәыҷы, иахьатәи аамҭала 7000 мааҭ иреиҳамкәа иршәоит. Иҟалаз аекономикатә ҭагылазаашьа сынтәатәи ашықәс ҳахәаԥшын, уажәтәи аамҭа азыҳәаны иаанкылоуп убри аԥара аргьежьра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит абылра алмыршаразы аҟәшақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Аминистр дҵаны иқәиргылеит аҳәынҭқарратә, иара убас ахатә ҵакы змоу ахыбрақәа рхылаԥшреи ргәаҭареи аус арӷәӷәаразы. Аминистр иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи фымз рыҩныҵҟа ари аус аҿы ааҭгылара ыҟан апандемиа иахҟьаны. Уажәшьҭа аусура рӷәӷәатәуп, иҳәеит Лев Кәыҵниа. Убри аан аминистр иажәақәа рыла, реиҳа ахшыҩзышьҭра рыҭатәуп ахәыҷбаҳчақәеи абжьаратә ҵараиурҭақәеи, ашкол-интернатқәеи агәабзиарахьчара аминистрреи ирыҵанакуа ахыбрақәа. Асовет Еидгыла асолдаҭцәа ҩыџьа рыԥсы еиқәыԥшаан, цәыббра 3 инаркны 7-нӡа Аԥсны ашьхақәа рҿы имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи арра-ҭоурыхтә ԥшааратә експедициа «Марыхә» ашьха ҳаракыратә фронт 2020 аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥшаарақәа еиҿыркааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа, Аԥсны атәылахьчара аминистрреи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи рыцхыраарала. Аекспедициа амҩаԥысшьа анаҩстәи анҵамҭаҿ. Марыхә ашьха ҳаракыратә фронт 2020 хықәкы хадас иаман Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан, анемец фашистцәа ирҿагыланы еибашьуаз, аха аҩныҟа изымхынҳәыз асоветтә солдаҭцәеи афицарцәеи рыԥсыбаҩқәа рыԥшаареи анаҩс урҭ ишахәҭоу еиԥш анышә рамадареи. Аекспедициа мҩаԥысуан ашьха ҳаракыратә ҭыԥ аҿы, аӡиас Аладатәи Марыхә аҩхаа аҟынтәи Алада Марыхәтәи аҵааршәыра аҳәаа аҟынӡа. Ишдыру еиԥш, уа август 1942 шықәса рзы имҩаԥысуан аибашьра ду, избанзар анемец фашистцәа урҭ аҳаракырақәа рнапахьы иааргеит. Асовет Еидгыла аибашьцәа изныкымкәа имҩаԥыргеит ажәыларақәа. Амза 5 рзы, сентиабр 5 рзы акәын абарҭ ахҭысқәа аныҟазгьы, аидыслара ӷәӷәа анцоз. Уи аазырԥшуа даараӡа ирацәаны иҳаԥшааит аџьаԥҳани абџьари усҟантәи аамҭазы рхы иадырхәаз, ирацәаӡаны иҳаԥшааит апатронақәа, иԥжәаз агранатақәа. Хыхь Марыхәтәи аҵаарышәаҿы убрагьы иаҳбеит абри ашинель ҳәа изышьҭаз ахәҭак. Убригьы убра 78 шықәса еиҳаны убра ишьҭан, аха еиқәхеит. Иара убасгьы наҟ-ааҟ, нас, анемецқәа ахьтәаз, нас, уаагьы рхы иадырхәаз аконсервақәа, атушонкақәа уажәраанӡа ишьҭоуп. Аекспедициа шьақәгылан 10-ҩык рыла, уи амҩаԥгараан иԥшаан ҩыџьа асолдаҭцәа рыԥсыбаҩқәа, аха дара рхаҭара шьақәзыргылаша амаҭәар ҳәа акагьы рыцмызт. Ахаҳәқәа дууп, нас ирацәаӡаны ишьҭоуп, ицәгьоуп хәыҷык рыԥшаара, аха уаанӡа иҳамаз аинформациала, насгьы ахсаалақәа рыла иҳалшеит ҩыџьа Асовет Еидгыла еибашьцәа, нас, рыԥсыбаҩқәа аԥшаара. Иҭаҵәахны иҟаз убра аҭабиаҿы, нас, уа агыгшәыгқәа аныҟоу дыжәдыруеит, амшәқәагьы аԥхасҭа рырымҭарц азыҳәан абарҭ абас ицәыӡӡаны ирыман, нас, ахаҳәла еиқәҵаны. Рыхьӡ зҳәо ҳәагьы ҳԥыхьамшәаӡеит, избанзар уа, нас, ҳахьахәаԥшыз ала иҵегь наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟагьы иара убри аҭыԥ аҿы иҵегь аԥшаарақәа мҩаԥгалатәуп, избанзар ҳара хәыҷык амшгьы ҳԥырхагахеит, ҩымш ақәа ӷәӷәаны иауан уа, ауаҩы дтәартә еиԥш, дгылартә еиԥш, уи аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Аԥсны ашьха ҳаракырақәа рҿы аныҟәарақәа мҩаԥысуеит 2012 шықәса раахыс. Ҵыԥх имҩаԥгаз аекспедициа аан иԥшаан 10-ҩык асолдаҭцәа рыԥсыбаҩқәа. Уажәтәи аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥшааз ҩыџьа асолдаҭцәа рыԥсыбаҩқәа ҳаԥхьаҟа ишахәҭоу еиԥш анышә рамадара азгәаҭоуп, аҭыԥи амши рзалхны. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистрреи Фазиль Искандер ихьӡ зху афонди еицымҩаԥыргоит арҿиаҩы изку афбатәи жәларбжьаратәи акультура фестиваль «Ауаҩы игыларҭа». Уи хацыркхоит жьҭаарамза 7 рзы, иагьымҩаԥыслоит хымш. Афестиваль аартра амш аҽны Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы 19 сааҭ рзы ахәаԥшцәа идырбахоит Искандер иҩымҭала иҭыху асахьаркыратә фильм «Чик ихәыҷра». Еицырдыруа Уаԥстәылатәи арежиссиор Аслан Галазов иҭыхымҭа. Афильм арбара ашьҭахь ахәаԥшцәа ирымоуп алшара арежиссиор Аслан Галазов иԥылара. Ари аусмҩаԥгатәқәа зегьы мҩаԥысуеит афестиваль актәи амш аҽны. Ари еиҳарак аинтерес заҵоу афильм ахәҭак Аԥсны иҭырхит. Уаҟа еицырдыруа Аԥсны актиорцәа алахәуп, аҟазара аусзуҩцәа алахәуп. Иара Искандер иҩымҭақәа шаҟа хаҿсахьа рацәа, милаҭ рацәа шалоу, иара уи исахьаркыратә фильмгьы иалоуп. Исҳәар сҭахуп, Аслан Галазов уаанӡа ишиоухьоу 2017 шықәса рзы иара иоуит еиӷьу акиносценариа аноминациаҿы дылауреатуп Фазиль Искандер ипремиа Москва имҩаԥысуаз аицлабраҿы иоуит абас еиԥш ахәшьара. Афестиваль аҩбатәи амш, асааҭ 12 рзы, амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аҟны, уаанӡа ашәҟәыԥхьарҭа ахьыҟаз, имҩаԥысуеит астолгьежь. Уаҟа тема хадас иҟоуп Фазиль Искандер иааиуа ашықәсқәа рзы иара икультуратә центр аума, даҽа культуратә хәышҭаарак аума аԥҵара, еснагь ԥсҭазаарак ахьымҩаԥысуа, есҽны ԥсҭазаарак ахьымҩаԥысуа, абас еиԥш культуратә институтк аԥҵара алацәажәара изку имҩаԥысуеит. Ахԥатәи амш азы ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҿы ишаԥу еиԥш еиҿкаахоит асахьаҭыхразы ахәыҷқәа реицлабра. Уи аҟны ахәыҷқәа ицәырыргоит Фазиль Искандер иҩымҭақәа рсиужетқәа аазырԥшуа аҭыхымҭақәа. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афонд «Ауаҩы игыларҭа» ахаҭарнак Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит афестиваль апрограмма есышықәса ҿыцрак шаларгало. Хазы иазгәалҭеит афестиваль ахықәкы хада. Афестиваль хықәкы хадас иамаз, арҭ хәышықәса иахьынӡамҩаԥысуаз хықәкы хадас иамаз акультура цҳақәа рыргылара акәын. Иара иахьатәи афестивальгьы иаанарԥшуеит иагьа ҭагылазаашьа шымариамгьы, зегь акоуп, иара илитература, иара иҟазара иаҵоу аԥсҭазаара абзиабара шаиааиуа еиԥш, иара афестиваль аԥсҭазаарагьы иҟоу ачымазара бааԥс аҭагылазаашьақәа зегьы ишыриааиуа. Фазиль Искандер изку жәларбжьаратәи акультура фестиваль «Ауаҩы игыларҭа» Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи акрааҵуеит. Раԥхьаӡа акәны уи мҩаԥган 2015 шықәса рзы, ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ихаҭа далархәны. Лаура Каԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 10 рзы Аҟәа Шотландаа рымҩаду абыжьбатәи аҩнаҿы иаатит ацәыргақәҵа. Араҟа ԥшьҩык асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуа, Аԥшьа Ҳагԥҳа, Диана Хынтәԥҳа, Саид Возба русумҭақәа цәырыргеит. Авторк иҿынтә хә-усумҭак аарԥшын. Зынӡа 20 усумҭа цәырган. Асахьақәа зегьы ари ашықәсазы иаԥҵоу роуп. Иазгәаҭатәуп асахьаҭыхыҩцәа рыԥшьҩыкгьы русумҭақәа цәыргақәҵак ишеиднакылаз ирыбжьоу аиҩызара. Асахьаҭыхҩы изыҳәан аԥсабара ҭихуама, натиурморт ҟаиҵома, иарбанзаалакгьы иара асахьаҭыхҩы иҩнуҵҟатәи идоуҳатә еилкаара, акультура абри аанарԥшуазароуп, амни иубо мацара ҟаҵара акәымкәаны. Абарҭ рызегьы русумҭақәа аҟны убри аарԥшуан. Абри ихадароу зҵаароуп асахьаҭыхҩы изыҳәан, ари аҟазара иадҳәало изыҳәан даара акрызҵазкуа хҭыс дуӡӡоуп. Избанзар, ари Баҭал Џьапуа ҷкәын еиҿикааз ауп абри зегьы, аҿар идыргыланы, апленерқәа рахь иныҟәо, аус руа абри, еиҳау иҟоу асахьаҭыхҩы изыҳәан. Еиҳа сзеигәырӷьо, нас, иахьа абри ацәыргақәҵа ахьаадыртыз, абри азалқәа еиҿызкааз Ахра Бжанагьы даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәахь сныҟәоит, сцоит, саауеит, иҟазаалакгьы Аҟәа, Аԥсны зехьынџьара. Абыс аҭыԥқәа ахьаԥырҵаз азыҳәангьы даара гәахәа ду алсхит. Ара иалахәу аҟазауаҩцәа, асахьаҭыхҩцәа, акымкәан, ҩынтәымкәан, хынтәымкәан даараӡа сара урҭ русумҭақәа гәасҭахьеит, избахьеит, сазҿлымҳауп. Исгәаԥхоит, иҟарҵаз русқәа ирықәҿиааит. Аԥсны иӡырзгоз зегьы рзын иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари дара рхазынгьы иҟарҵоит, аха зегьы иҳахәауп. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш маҷк иԥшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.